Nala shinna langno buri manjang mai mani angri nasi shinna langno oh camera kono pro buguna shinna langno shinna buri hyper mall tek to shinna angri nasi tahu nang abon deh tam khane mo sumani ba Kedara abon agini 5 বছরনি ভিডিও no ba am herok ke sero ongka ba tongai manja gorok se hne ro ongka ba tamnani lasim sichang soka ongka ba go buite bo Simon te phonje samia ke hamia ke salai odara parani borono borok sungui bo parani borok no sungui bo paran borok kuno tongma sama sunu ge borok hanyo ka sugui bu manisia talak saya dara kubui kono sawang tinno dara mgo sigunyo sawang ang bununo na hamza go haipano ang ceran tiken mo hayani baka yang bojo na ya bojo ang tam khanya ba ang chance khanya na iwan bakhanu chance khaimia norok of viral video agi nukjak angna buri tonglai manchago honai aw nor kubuna khanaka tangi henkai abo 5 বছর kasam video se haipano tabuk bo baksa borok abono viral khai of buri rongno lachimu rui tongkha hinkai viral angma olo a borok tamung khana baksa borok abono bo saimana nangu viral khamaya gulo je viral angne burite bini family member jotobe lachimu rijago belai tona kosto angu baksa ke ate jora kotok sore se thithangu a bagi please বুঝিয়া সুজিয়া সাইমিয়া করে কেবন ফাচ্চা ভাইরালটা খাইলে দি যদি আ বড় কোন মুংসা আঙ্কে মাজারা সাবো মানজানাই তাবুক আরো সানামু সুমাখাই আবসে কবুইয়া বরে তংলাই মানজাক হিনকে বাহাকি তংলাই মানজা খানা ওয়ানা মাসিংসা হাইদা হাইপেনো টাওয়ানা দি এ সিক্রেট লাইব্রেরি জেফরপানো বুনি সিক্রেট ডায়েরি খোলগে কবুইনে ফনুনাই আ বগে ভিডিওনা পাঠিজরা কাহাম কে নাইতি তে সাইমানদি অ ভিডিও বাহাকি পুইলা ভাইরাল আঙ্কা কবুইয়া বরে তংলাই এ টু জেড বুম বাম খাই কবুই কোন সাইমানদি Puliano sanai of video abu je viral ngne beri rock jeno sau je khanamani abuno norno sanai abagi kahamki khanai buji naike chanai je borok sau jeng khanamani abuno norno sanai jeng tini je story sana thang tongo khoroksa tomboni secret story norno sanai te norok tomboy tamno hin kahamke saimano jodi saimaya henke jeng chikonsa kok sanai tomboy ingka je beri ase drobni simi chala kahake tongnai plus bini bekabo joto chala ro kahai sudu saksimi beri atinake heno tomboy henke arote kasa kok sanai beri phano se bini tomung samungte beka chala roni kahai henke bini hamsama bo beri rongno simi hamsago atita abage abuno tomboy henibo sajago tebo jeng norno buji rina bage o video jaga tomboy heni mention khai sauna jodi chaya sajake na kardi but abo norno buji rina bage sajamase ako phali tabu video ni main kogo Pulia sekang tomboy bini dol bai khorne ke bere tomo chara apro bini dol te khorokse bere bono malai sinerika abo hakeno bor khorne sinoi number nalai deli phonte kok salaimang bekhamani hamsak thangka tabuk jotono wansugui tongkana beri bahke hamsak hene abagi chingnor no pulia sajak khoroksaki tomboy te bini tomong wansuma plus bekharok hinke joto chini chalarok kahai abuni bagi borok beri kok sawi khapulaina hamsaklai tongkha borok ni tomung samuno nugui nok ni joto okra borok saimani bo mungsa hinlia tangi hinkai nok ni borok bo a jora borno sajak toma bagai atekina tomboy te oburi borok nok rogo thangu phage lai sulaimang 1 বছর ওংখা salcha bini hamsama burni kamini borok tomboyne ekdom chajakya mokol gedaljakya angkha tangi hinkai nung burisi hinkai tangi chlaro kahake dress sumui tongna nang abo kahai kok salakya plus bini hamsama burni nogo thangi buma bu phano hamia negative kok kamini borok saka a kok hinkai o tomboyne te norni nogo ta to buri jodi tewese phakya hinkai tomboyne rifrigi bulane kamini borok ateke joto kok chablai tomboyne target nalai tongkha but aro sanatangi bini le tamasa etongba bo buri phano bini bekhase chlaro ni kahai hinkai hamsaman bo burino simi hamsa gota motai rokse ateke bono snamai rohoro bole tama khajanai abono bo kisa wansugin nalina nangu ako phaji tese sini main story bo kamini lukorok tomboyne ateke hamya chaya salai tongma bagai a jora bini hamsama buri lukoni kongno khanai tomboyne kolkhe joto kobi kok sairka nang yangota phaji nono boi joli jak tongo plus ani ama babu bo chajagi ang tongka ne Berni kongno kanai a jora borok malai malia lokono kirima lachima bai but hamsama borno sable phacha pogi manai ba hedeba abo hake borok malaya nugya tongmang salcha mela angma dinwo yang tomboy bini berebe malanya hane sancha eba horo thangka a berni kami tangi hinka jodi tomboy salo thangai a berbe malai tongmani boinoke kamini lokoro borno bonai abono kiruino tomboy sarik sancha eba
horo malanya thanga bini hamsama buribai tei logi bini dol burinobo telangka abo hakena a horo tomboy bini hamsama buribai malai tongka tei logi borni dol buri khornibo tongo total 4 jona eba khoro bureke borok lamo malai kok saitomani thik ate jorona kamini lukurok saimanka tomboy phajak malai tongo hanai abagi kamini lukurok tomboy no romi bona bagai riprik lakya a joraki bini hamsama buri tomboni yang romi kharka dati kharti oloke bujangna se hne afro borok kirima bage joto dol khorok burino kharla kya bolong bising wansugi naki a salte a kogrok film rongni style kai heng tongka blai marno ago phadi hinkai next tamung ka tesa saiman lene chin manusteribo borok khorok buri ateke bolong bisingte kharmang paithago bonite kaise kami eba ka singkor kami sogi rika a horono ka singkor kami sogima jora a kamini borok tomboite obri rongni mokhango tors age rika norok sabo biangni hne kamini borobai atike singjake borok jotono kirma bagi tesa dolai himka eba expert khai yapri sewoi himui thangka aphroke a mokhango tors angne borno sini jagi angai sikok phayo hne chiringna nangkha sikok hne chirma khorangna khanai kamini joto lokorok nokni ongkhari phakya sikono romnani eba buna bagai tei khaksa obri khorokbri rok buni kami thangai sikok hne chirma khorangna khanai borok tesa a kasingkor kamini kharlakya tangi hinkai borok pulia sekang tomboy malai tongpro a berni kami wo bona hne ripringma bai kirui kharmang tabu gyang kasingor kami sopakya ba tabu buni kami thangi bo sikokni majra rijak toma bai borok tesa bojana kirui kharlakya bolong a jorake borok khoroburi bisingo jani ja khakjagi thangka mane yango tomboite bini bure te khakjake borokni dol khorokni bure atike borok dol khakjagi a horo khari tomani bat paithake hingai kasingkor kamini borobai manjage rika borok bahaki hingai borokni dol khorokni bolongte kharma jora a bolongko klai khoroksani sak dukumanei yak bai thanga a bagi borok khari maliya arono khorokni manjage kami bisingo romoito bukha te khaksa tomboite bini hamjama buribo hojagi tomani bat borokni dol khorokni no romi telang zaman nugi tomboite bini hamsma buri sakno sarenda ruoi ongkor pakia dol roni gana apurki kamini lokorok bornobo nugi romi telanga kami bisingo tei norok aro buri katham asukjak nugi man kana bad rielo hinkai khorok burichi tei khoroksa sak dukumani yak bajak boke okologo rokojak abagi camera kasalia rokojani bagi asuno tei norok o video jaga je kok sama khanamani buri tonglai manchago la cherok hunai abo hinkai Realia edit khajakse a khorang abo olo se sname rijako eba alka jagani se thepajak abo kahai kok saka chengno osturi rohornai a munai tomboy hinkai real kubiwale tamongkha a jora abo bo saiman laina oke padi tese chini main story bo apru borok khorok buri manchama olo kamini lokoro borno sikok sinal falto abo kahara kok sai yak dise bulakya bat boroni kok eba ob buri roni kok hinkai kebo khanana nalia kamini lokorok atikena a salot tomboite bini logi tone buri rok bujak soga kamini borobai aroni bisingo gobang kok a tomboino kamini lokobai yak dise busaka hanibo saka ote kasa kok kamini lokobai manchama olo baksa ba a jora camera sagi tisalakya borno hamya viral khane bagi tabu kamini borok tangi viral khakya abo je viral khane bono bujinai abagi kamini lokoro camera sagi tisalakya abon yagulo a horono kamini lokoro borok jotoni parents no call khai jani je borongno na phaji hini ringhorka jora kedema nasima olo burni bupa sekang phai sopakya a jora burni bupa tomboino nogi sinipano sinia kahake lokoni baskango tomboino koksengka nengsabo biangni abo kahake bihap khakya tangi hinkai burni bupa a jora tomboino ekdom jolijak buini kokbai burni bupa borongni basajno phai telama yaguloke tomboi bo thanga bini family member bai atikena jotono jani je parents bai a sal a horo borok khorok burino nogothanga te aboni next day hinkai a kamini lokorok tomboite bini logi tone burirono social media viral kharika buri tonglai manchago hane te norok aboto kahamge saimono kaham photo eba video no hinkai keba ase viral khaya jodi aro hamya photo eba video hinkai viral khamani sarapsano nangya abono sangsarni raida ako phadi tesa chini main story bo viral angma olo borong family member te a buri rok ekdom joto jaga ongkor malia lachi jagi thainar hone wansugi pakya haipono borok khorokpuri tesa bekhano karakai siring sake jani ja tongai tongkha viral angmani aboni yakulo tomboite bini hamsama buri tamongka hinkai borok viral angma yakulo tesa kokse bujilamya bisingdi tomboite oburi nokni joto okra borok accept khai pulani simi tabuk jora total 3 bosor relationship tongphika tomboite oburi 3 bosor ni yakulo ke burini parents boroni bosajuna alka salabai kai rohorka
Abagi beri bini hamzama borok tombono kolkai saka jengte malai malia tanggi hinkai ani ama babu se ano yango kai rohorka ang bo boroni kongno norima yangai o chalabai phanyanaka beri te tomboi o kok sai dukhu nangjalaki apru tomboi saka doako kahamki tongdi nini kata laibo bor khorni atike kok salaima jorani simi tabose jora kebono kono contact करके जानी से लामा अंगई 5 बছর कमप्लीट इंगा बाट थाने साला हानो हाय बरनि आगिनि कसाम वीडियो टाबुबो बाक्सा बरक अब वीडियो न भाइरल kai tongo बोरेबे बोरे तंगले मानसे गहने आ बगै आमसक साल 5 बছरनि या गोला बरनि फेमिलि हानो हाय तेवसे आगि पुलेनि गाहाय बेले प्रॉब्लेम कतर ओं तंका हनि साका प्लस तंबोते कैसे कक सागा जे आं हामसामन बुरिलात काजगै बिनि बसाबे काहामगे तंगे बकरा बकरा जबे कताल नुकुं काय तंका टाबुक अब भाइरल वीडियो रंग नुगै बिनि लाइफ टाम ओंनाय बिनि बसाय बकरा बकरा जगताम वानसुनाय कबि कौनो साइमाया करे तांगे बुजिया सब भाइरल खायना नां abo agi 5 বছর kazam video je angna angka chokai tongka chini phano chaya tongna hne bat baksa borok asuk se sagna educated chijak nukjak hne wansune ro tangi buni life no nosto khane musungba tai ang nije ang chaya ang bo ko siu haipono ani bekhase tabu alka angi thange angke tam khane ba ang bo sagno joto buri ka hake tongna musung haipono motai rokse ani tomung atike sunam rohormani tai tam khasinai norbo kisa ani jaga tongi wansuna di ani dara by dolte munasham abo kahai kok sa jotono kok kesar ka o viral ene beri rokte plus tomboy tabuk aro tomboy ni kono sana thangke bini kobo thigno au mutachipono atike rohormani bobo engna musunge engya abo jotono kisa wansugi nakhino chanai abo sudo chini tripura state eba country simia abo kahai alka country kabama jagono tongo alka country rogo hengai berbe beribo kajago and chalabo kajago aborobo chengnuka Bachini Tripura Estado Hinkai Aborno Gatalzaki Asuk, Abono Kobiko, take Kapali Sajak Aba, Godni Sanami Roharmani, Abono Lekebo, Salaimaya Akoglo, Kubuno, Norok Hinkai of viral Ungmani Kubui, real story Joto Kanaiman Kana, Hypono Chungtesha Sanai, Abo Pass Bosor Kazam video set, Borok Breve Buritonglai Manzakia. Abo borok hamzake bujana kirizage se buni kami romito nijago ati jora baksa borok hamya phaching deke borno viral kherka but aborok ekdom chaya tabuk borok ichha khake je hamya jaga viral khane rono direct action bo naimano tabuk borni family atike viral khajege bele joli jak tonglakia abake je viral khane rono sana kisa wansugi bujile viral khaledi boroni bakaisa live future tongo please wansung nati akokno norok jodi tini bini kongno khana kise mise bujoi bono kharima support khane mosungke ob video no share khadi tangi hinkai ob bori rongni bagai boi kabama hamya negative salai tongkha hinkai nang jodi share khai rikai baksa borok kubuino khanai borok bo kaham hamya kisa wansung mantung but kebono atike buni kobai buni nugai personal viral khema saya olok police be mungsa se problem ungkei a jorani ni gana keba basa galak wansugi naledi joto sijak nukjak lukorok tei ob video no borok sakbai thang story video khaladi hini sama bagai ang bonor jotono sawi knarika phadi hinkai o monani khukte be kisa saiman laini bini khukte kaham hamya Kongkangke boy nugunya kemia bo ano sungi tongta andolon video viral link piro high piro hnoi sungai bai oh ngatau nang la abon dei tam khane mo sungmani ba Gedara abono agini 5 বছরনি video no ba am herok ke zero onka ba tongai manja go roksi hne ro onka bo tamnani lasim sisang soka onka ba abon la ta koboi to mane koboi ta mo abo to sana nangne hede ba khorang bo agi puro to sekere ya jagabon ko lasia khaye hai buri buri rokni himara khorang to sekere mo heke to hnya ke biang jani mo heke khorang te bo onyo rokon ke thepa bo se te bo viral khalle onka ba apara waje seng mo hai gothnangi mane aparang su siniya beri simi sinuwa kasing korman para abon dara problem no ang no mane bahiki gothnang kang mo sai khnar na ta bebang no je aparan borok to nai thike da nga paran borok nai jodi nang jodi chen chala kok sai to hake bujuno se hamya hena talak saya dara kubui ko no sawang tin no dara mo siunyo sawang ang burno na hamza go hai pano ang charan thiken mo hayani bukha yung bujo mo ya mo bujo ya ang katam khanya ba ang chance khanya na yuan ba khanu chance khaimia nke ang apro abri bagi pori tompro sinu boyang chinya tagola bo pori phayo dokino skolo anke ang obori ba sinewoi kisa mane kokro salakya tong khangke bong no rogo bera kha bo bera kha ke tongte bong ni apro go kahamchi ko no rogo bon ma baba songko no saya hanya kongke boi parani borok sajagya engai boni nogo hamyarok saka kanke o beri bai mane kuno malai rilia sakagi tonkha kuno kokrok phunrok rilia heke tonkha hanke angbo hapana apro kuno malanya hne thangmani ya
Engke bong yango mela engu engke sing thanga andol baino line gari bai thangmani bong ni noga na tei line kalayo engke bono mela o da thang hnei ang wan sugui tongmani bong parao hapano andol bo tongo abeni wa bon a video ni gana bo tongmani abri engke abri nyo ang sakata ni mare mela o da thang hnei ang malai sungui bono sakata nin mari mela la thangya ta thangya nogo thangnya di hine ang roka bono ke nogo thangai naifrko bo mela thangya engke ano phayo hini khnawi bo phaike ta mala nyani Mana lama ongkor pake da. ni lama ongkor phaikya hingke no sabo saire gasido bong paran borong sagana ta ang phayo hunoi engke no boni garjun nokse ifiri gawi bui paran borok se hani ifiri paigera kha langkan se phayo engke kono saisi malia ang obri sanu tui kharo bujana kiri jagoi bong paran borok bai engke tike tongnai rong no joli jago engke bong parani borok ifiri kangke banu yagromi kharkata bujang kijangke bolong bolong ti bagan ti rok kharka kharmang kheto ti rok kharka engke borok ma horo tos bai nai joglayo engke angbo kiri khawa se panjo mo hero ko manjigya kongko ba engke yangjani para kasing khoro hnei bo paran bung manu aro sogui mase nok bo khumsa hasal kono lama se thar malia horni 9ta tamui thanga puru engke no kaisa lama koroi thangmase kaisa nok se pairiu nok khlawa se sogir joga borok bas nugui singno mane sing phirok phaipi gangge to sebinayo sikok da koda nei gnu haige mase sing kisa doma haing mase singno sikok hnei ge parao siri khogo hor kuma ba sikok hnei je han siri khogoi je engke paran borok joto nokor phaipi kya parani gangke andol bai apni dol ki khari thanga angka obori bai torokha mane buni no okologo khujagi torokha angke boroke khari thamase bagano kalaye yak bai khan dol Ote korong jen khari thane ro. bora khoroni khari thanai rongke borok kono humjungma kre engke khari thangmase borok bagano kalaye yak bai khan keno romoi tubjaka paran borok bai engke no kok sungjaka engke ang wan sokata sing angka ba ke khari thangai biang yong nani hne dol se haing khaba hne ang to phono just pan steng hne ang andol tomo jaga nang a bor romi talang man nogo nang phirogui thangata khorang khnawoi phirogui ge aran dong kyangka sungo kok sunggung ke abrino sinuwa paran borok sinuwoi mohai phanani bo sajak sala hne garjin kol khairi ro ke no garjin ro bong parani borok sopoi ba kyang ke no bu phasangano sinite tin siniake buni beskango sunggu norok sabo ni topon ang saka norok se babu ko we lambo e phir gong ga hni ang hapan mo hai hini kan keno nilarung thaka buka agi ingke sitogin tongo borok hota ta jemo khlayo obri jile kaja ge si thanga 5 bosor ngui thanga taw pan jemo hai ke viral khai tong ke Mana je apro nang we baksa kharnai o je nang chadangma buri hinmani bokha tawo kaja ge thanga 5 bosor. 5 bosor khana. Mana video ko 5 bosor khata Hingga ke taute ke sakok je norok a kami wo abage sikok ni manjagmani apro hingga ke norok o je puleri fir jamani borok bade manjak na alka kami ni borok bade sikok ni manjak alka kami ni borok wasi manjago dara hingkeno borok obrina sinika hingke obrina sinuwe mohai phonani bo sajak hne se bong garden no kol khayo paran borok no hingke borok a paran borok abrin paran borok phaketa a parawo hingkeno boi video rok saglayo ko inspiration makhang youtube rok naina selka rok khane haitetenyo video sago hingke apura ang makhang ti sawi hanu an khorang ka kalia hai hinin ka tadara ang mane norok tangai inspiration makhang sen naina kayo hingke norok ka baki video khaisa hane ang sakata gano podir pod jatir pod hingka tu bukha paran boro anu kok sarna serlia olole youtube nung male bere tongoi manjago hne siriru aro kono amhani kono kus koroi akon ke seiru ongka ba gat aw norok ko puru ko koijona je manjak puru wa 4 jona aro mak thamchu nukjago tai masike yak bajang bagi roko ja nukliya kono kharo bokha norni logine kinaro tamte ja ni kinaro nukliya karo bere mangni ang masai mo ke simi nukjak nsiu men je a bising story ka ba hasitana ni mo dara